Hay manos que solo saben dar amor, manos que protegen lo más sagrado que tenemos. Hay manos que siembran vida y futuro, y manos que nos llenan el alma de alegría. Pero hay manos que están dispuestas a poner en peligro todo. No dejemos que un pirómano destruya nuestro hogar. Unamos nuestras manos para cuidar lo que tanto amamos. Denuncia al pirómano. 0800 Ambiente. 0800-262-4368. El fuego no es juego.